Ia faafetai atu tatou aulotu, faafetai atu lava i le Ekalesia le polokalame o lenei vaiaso, galuega sa feagai ai. Faafetai atu foi i lo outou galulue malosi mo le Alii. A o se upu lenei mai le Atua mo lou susu mai lenei taeao. E te le i sau e vaavaai ia Viliamu, na e sau i te faalogologo i le Afioga a le Atua. O le a maua lea i Isaia mataupu e 5, o le perofetaga a le Atua mai ia Isaia i ona toe aso gata ai, lenei e tatou te i ai. Ua oo tonu ai lava le augatupulaga a tatou lea ua oo tatou oo i ai. Sa lilo i manatu o le a talafeagai le perofeta Isaia ma tatou. O le perofetaga lea, ua fetaui tonu lava ma tatou. Sue uma la o tusi i le Isaia e 5. Faitauina mai lau faitau Tusi Paia le fuaiupu 20 25. Faitau ia. Oi talofa ia te i latou o e fai mai, ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pouliuli, ae fai foi ma pouliuli le malamalama. O e fai ma mea suamalie le mea oona, ae fai ma mea oona le mea suamalie. Oi talofa i e ua popoto i o latou lava manatu, ma e ua fai ma tagata mafaufau i o latou lava taofi. Oi talofa i e malolosi e inu uaina, o e fai ma tagata totoa foi e palu ai le ava, o e tauamiotonuina le pagotā ona o le taui, ae aveeseina le amiotonu a e amiotonu. O lenei, faapei ona aina o taugutugutu saito i le mumu o le afi, e pei ona pauu foi le mutia magumagu ua mu, e faapea foi ona pala o latou aa, e pusa ae foi lo latou fuga e pei o le efuefu, auā ua latou lafoai le Tulafono a Ieova o au, ua latou inoino foi i le afioga a le Paia o Isaraelu. O le mea lea ua tele ai le toasā o Ieova i lona nuu, ma ua faaloaloa ai lona aao i luga ia te i latou, ma ua fasia i latou ua gatete ai mauga, o latou tino oti foi ua pei o otaota o le moa i le moa o le ala. E ui lava i lenā mea uma, ae le liliu ese lona toasā, ae faaloaloa pea lona aao. 2 Timoteo mataupu e 3 fuaiupu 1 e oo i le 5. Faitau ia. A ia iloa e oe o lenei mea, o ona aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. Auā e avea tagata ma e alolofa i latou iā i latou, o e mananao i tupe, o e lotovii, o e faamaualuga, o e upu leaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e e amio leaga, o e le loto aiga, o e tuumavaega, o e fatuaopua, o e le taofi manao o le tino, o e faasauā, o e le alolofa i tagata amio lelei, o e faalata, o e soona fai, o e ua faafefeteina, o e ua tele le manao i mea faafiafia, ae leai se manao i le Atua, o e ua pei se iu amioatua, a o le mana ua i lea mea ua latou teena, ia e aloese lava i tagata faapena. A o loka au i Niu Sila i le taimi lea na fai ai le sa i Niu Sila, na ou tatalo ai i le Atua o le lagi e pule i nuu o tagata ola, e pule foi i le lalolagi. Na ou fai atu, le Atua, o oe e te pule. E le pule ia le Palemia o Niu Sila, e le pule le Palemia o Samoa ia Samoa. O oe o le Atua e te pule aoao i mea uma. Ave au i Samoa. Afai lava o Samoa na e manao ou te nofo ai, ou te nofo ai i Samoa. Ave au ou te faatasi ma lau Ekalesia. Ia lea la ua taunuu, aumai au e le Atua i Samoa, faatasi ma outou. Ia e matau mai le lauga lenei i le taeao, pe o le lauga atu lea o tupulaga lenei, leai. Ou te lauga atu mo lau fanau, o lau matafaioi panino lava lea. Fai se faiga i lau fanau, ana o lau fanau lea fetaui ai le mea lea. Augatupulaga na lea e lalo vaoa. Ia lea ua tau mai e le Atua le mea o le a ia faia i ai. E i ai lou atalii ma lou afafine lena e te siia mai e le lotu i le taimi lenei. Te le toe popole i le augatupulaga lea ua matutua. Ua tatau ona faalogo faalogo lelei mai lau talavou mai ia outou e oo i le augatupulaga lea laiti e fetaui ai le upu a le lauga lea o le a avatu i le taeao lenei. Ana le se upu a Viliamu o le upu a le Afioga a le Atua. Faalogo lelei mai la i le taimi lenei. Ana o le mea lea o le a tupu le agai i luma. Fai mai, oi talofa i le tagata fia poto, tagata fai manatu. O e latou te tau le mea lelei o le mea leaga, a ua avea le mea leaga ma mea lelei. O le perofetaga lea a le Atua na ave ia Isaia, perofeta mai ai Isaia lea ua tatou faitauina i le taeao lenei. Mea lea o le a tupu i le lalolagi lenei. A mavae atu ia nai tamā ma le augatupulaga a tatou, ae tulai mai le isi augatupulaga e matua ese lava ma oe. Te le iloa foi faavasega. O le mea lea, fai se faiga i lou atalii manu o la e maua le avanoa. A o le mea lea fai mai le Tusi Paia, talofa e augatupulaga. Talofa i lou atalii ma lou afafine pe afai e le faia sau faiga i le taimi lenei. Tau i ai le Atua. Tau i ai loa ma tau ma ava ma migao i le Atua. O le a ola lena tamaitiiti faasamasamanoa e pei se tagata e leai se vaaiai, leai se mafaufau. Fai ai sau faiga. Fai ai se ala e mafai ai ona gausia le amio o lou atalii, ma ia faapena ona usitai lou afafine i le Afioga a le Atua. Ae le fai ai se mea, ia, lea ua tau mai e Isaia le mea e oo i le tamaitiiti lena. Na o le talofa alofa le mea e fai ai. Mai oi talofa. Mai a talofa le tagata e fai mea lelei, o tau mea lelei o mea leaga. E tau mea leaga o le mea lelei. Mai ona toe aso e matua tupu ai le amio leaga o le tagata. Taimi lenei e filemu lava, e filemu lava ma amio leaga a tagata. A tou vaai ai i le ola o le faafafine ia ua tolo le faafafine i le taimi lenei. Lea o le a pei lava o le a masani lava ona matamata tatou i le TV. Pei se TV a faafafine e le se TV a tagata ola o le Samoa. Ia a lea na o le nofonofo lava tatou e leai se mea e faia i ai. Ua pei lava ua normal. Ua pei lava o se mea fua le mea lena. A o faafofoga mai le susuga i le alii Palemia, ua uma ona ou tau i le Palemia o Samoa, aua ne i avea o ia ma tamā o le Faalapotopotoga a Faafafine. E le manaia lea mea i luma o le Atua. Ai oo i se 10 o tagata, le maua se 10 ia Sotoma ma Komoro. Le maua se 10 o tagata matatau i le Atua. Fai mai le Atua ia Noa, ia Atamu, o a maua se 10 e mafai ona ou safea le nuu, e le atoa ia Lota. Aperamo, a maua se 10 e mafai. Faitau atu e Aperamo, e le atoa se 10. Faitau atu e le Atua, e le maua se 10. O le mea lena e maua pe afai o se atunuu e talia mea ia o faafafine. E le toe i ai se tagata faaolaina, se tagata amiotonu e toe maua ai. Ae o le a olopala lena i le Atua o Sotoma ma Komoro, aua e le toe i ai se tagata ola matau. E Le toe tagata e ola ava i le Atua. Na o tagata e le ava, le migao. Vaai foi lou atalii i taimi nei. Te foi ua alu alu, te ua sau ua faafafine. Ia fai te faiga i lou aiga, aua ne i ai se faafafine i lou aiga. Se faitau mai le fuaiupu 21. Oi talofa i e ua popoto i o latou lava manatu, ma e ua fai ma tagata mafaufau i o latou lava taofi. O le faaseaina oe tagata mafaufau, aua ne i faaseaina oe i ou manatu. E le olegia le Atua. O le mea ua fai mai le Atua te lulu, o le mea la e te selesele. A fai mai la le Atua o le mea lulu a le tagata selesele tagata, o le mea na la o i ai. E leai se e ola mai pepelo i le Atua. E le pelogia le Atua. Kalatia e 6 fuaiupu 7. A maua ona faitau mai la le Kalatia e 6 fuaiupu 7. Faasue atu e faitau ia fuaiupu 7. O le Kalatia mataupu e 6. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua, auā o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Ioe. Ua e faalogo lau ia. E leai se tatou e ula i le Atua. Aua e le ole se isi le Atua. La faapefea na ole le tagata le Atua na faia? Faapefea na ole le ipu le na faia le ipu? Le ipu o mea. E le mafai. Teitei le ausoo. Fai mai Iesu, o lo o i ai nei le tagata e faalata alu po nei. E le iloa e le ausoo. O le a ia ia e tagata faalata le totonu o latou. Fai mai le soo, o au ea, o au ea. Fai mai le Iesu, o le tagata e fufui faatasi o malima i totonu o le tanoa, o ia lena. Faapea le ausoo e le o i ai le tagata i totonu o le fale. Ae tau sao atu a Iesu aua foi o i ai le fonoa le o le Atua. La iloa e Keriso. Pe tau ma pe 20 tagata malamalama. Oi talofa ia te i latou o e fai mai, ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pouliuli, ae fai ma pouliuli le malamalama. O e fai ma mea suamalie le mea oona, ae fai ma mea oona le mea suamalie. Oi talofa le tagata e fai le mea lelei ma mea leaga. A o le mea la la oo i ai le tatou lalolagi. O mea le lelei ia tatou taimi nei e leaga. O mea leaga i le taimi nei e lelei. O le a ola mai tupulaga e lelei ia latou mea leaga ae leaga ia latou mea lelei. Ae fai atu lau atalii e aua le faia ae manao e fai. A o le mea e leaga ai. A o le mea lelei na ia ia. Ia ngā fatu e mai i le inu la ae fai mai a leai e inu. O le mea la i ai e tatou whanau. Tingana e whaasaina atu lau atalii i se mea e afaina ai, e toe afe toe faalogo. Ana faigata na latou oo i taimi le fai mai Tusi Paia. O aso o muli e tupu ai le amio leaga. Tupu ai le agasala. Fiafia le tagata i le agasala. E le toe fiafia le amiotonu a le Atua. E gata ia oe le tinā. E gata ia oe na matua le tamā. E uma atu loa oulua, uma foi. E tupu mai se isi tupulaga, e ese le fausaga e fau ai latou. Aua ne i faapea e tusa lou tupulaga ma le isi na oo mai. Vaai lelei lou atalii ma vaai lou afine. Toaga e sasa pe afai e le usa'i. E sili atu fai mai Iesu, sili atu lou alu le ola e faavau ma le mata ivi e tasi, i lo lou alu ma ou mata e lua. Sili atu alu vae lua i le vae tasi i le lagi, nai lo lou alu i Seoli ma ou vae lua. Te le o fai atu la e sasa ia ivi le mata. A o lona uiga lena o le tala a Iesu, e tau atu le sasa, ta atu o le vale. Faatonu lou atalii. Ana o isi tamā ma isi tinā e le faatonua latou fanau. Tuufau a latou fanau, pule a oe ia i le mea e fai. A le usitai le tamaitiiti, tuli ma le aiga, fai e alu a so o se mea e te nofo ai. A le faalogo mai. Faafaigata ia ia ona fai le mea e manao i ai. Aua o lea e te malamalama le tala Tusi Paia, e sau le taimi, sau le aso, e le toe faalogo ai tamaiti, e le toe faalogo ai fanau ia te oe. O le aso la lena tatou te vaavaai mamao i ai. O le ala foi lea o le avatu mamao o lenei lauga, ia lapataia oe le matua, vaai lou atalii, vaai lou afafine, se aua te popole fua i le atalii o le isi ma le afafine o le isi. Lou lava atalii ma lou afafine. O le a le mea e tau autilo ai fua i o? Amene. Fai loa i ai le tagata, ta vaai le pou moli na i lou mata ae aua te eu fua le pou moli o le mata o le isi. Vaai lava lou atalii ma vaai lou afafine. Vaai tagata ese la e nofo i lou aiga faatonu lelei. E le faapea e nofo i lou aiga tagata na na tuufau le fai le mea e manao i ai. Leai. Faasino i le auala e alu i ai pe afai e le manao e faalogo. Upu lena a le Atua, Fuaiupu 21 faitau. Oi talofa i e ua popoto i o latou lava manatu, ma e ua fai ma tagata mafaufau i o latou lava taofi. O isi la mea e faaaoga e isi tagata o le poto i manatu. Faamalalago ai ana upu, faapea e sao i ana upu. E te le sao i le Atua i au upu. Atonu e te sao i lou tamā ma lou tinā. Ana o lou tamā ma lou tinā o tagata ola e lagona foi le mafanafana ma le alofa. Ae le sao i le Atua aua e le se tagata le Atua. E te fiu lava e te tagi atu, tasi lava le faauuga a le Atua, togi i Seoli. E le o au se tagata, o au o le Atua. A fai atu lau faaiuga ave i Seoli, ave i Seoli. Faatoefua, tagi ai pea, tagi i Seoli. Manatua o le Atua e le se tagata. Aua ne i e lampina faatasi le tagata ma le Atua. A fai mai le faaiuga a le Atua e te alu i Seoli, tonu ma sao, alu i Seoli. O Seoli ia lou iuga, e te fiu e te tagi. Fai mai pea e sau, toe tagi fua ua leai se mea. Fai mai Iakopo, ua leai se mea, o lou uso la ua ave mai ia le ulumatua. Fai mai tala Tusi Paia, fiu e sau e tagi, ua leai se mea o totoe. Faapena foi pe a e tagi. Te fiu e te tagi e leai se mea i le Atua. Mai le Atua te fiu e te tagi mai ia te au ua uma ona fai lau faaiuga, te alu i Seoli. Alu i Seoli. E oo mai la agelu toso tātā oe ave i Seoli oe e tagi lava. Maumau fua loimata e te tagi ai e le toe maua sou avanoa. La ua fai le faaiuga a le Atua te alu i Seoli. O le a la le mea e toe tagi ai? Alu i Seoli. O le iuga lena o oe. Ua e filifili lava i ai e te alu i ai i ou manatu. A matua le tala a le Tusi Paia fai mai e i ai lava le ala e faapea le tagata i lona manatu e sao ai, a o le ala lena e te fano ai. I lau vaavaai i le taimi nei e sao, ae sese le mea lena e te savali ai. Faalogo i lou tinā ma lou tamā ua leva ona soli kapoleni laua i le lalolagi. Ua lailoa foi le mea na utia ai laua. E tatau la ona e faalogo. Alu fatu o lou tamā ma lou tinā e faapea e fia poto e le iloa out of date. Se o le mea lena tau fia poto i ou manatu. Fai mai tala le Atua, oi talofa ia te oe fai manatu. E fia fai foi sou mafaufau, fai mai le Atua talofa ia te oe. Se i toe faitau mai le fuaiupu 21. Oi talofa i e ua popoto i o latou lava manatu, ma e ua fai ma tagata mafaufau i o latou lava taofi. Ia se i faafofoga lai. Aemaise a oe na fia fai mafaufau, fia fai manatu. E te sau ma ou manatu ua fai se pasia ua tuai. O le toe aoga na manatu. O manatu na e tau na tiai, tiai lalo o le tamaligi lale. O le aoga toe aumai o manatu. A o le tamaitiiti e faalogo ma usitai, e iu manuia. E le o mai lou atalii. Fai foi lava lau tala i lou atalii anapo. Tagi mai lava le alii i le isi itu o le moega o fai atu, alu e usitai i lou tamā. A o le mea e fai atu lou tamā usitai i ai. Alu loa. E tuli mai le ma potu. Fai mai Lavina ia te au, o le alii lea o le a leaga le amio. A fai atu lona tamā e sau tagi mai ia oe. Faalagolago mea uma ia oe. Ua te i la lau tama lou fai atu, leai. Alu. O le mea e fai atu lou tamā, usitai ai. Alu fai. Alu ese loa ma le ma potu. E le i maua se avanoa, ua fiu lou tama e tagi. Ua fiu faapele au i ona loimata. Aemaise a mea ia grandfather, o grandchildren, o se matua matautia. E vave ana gau lou loto pe a tagi lou atalii. Gau lou loto pe a tagi lou afafine. A o lea la taimi, ona o lea ou te tapena i le feau lea, ua matua maaa lou loto. Ua fiu lava lau tama e tagi mai, o fai atu, alu, faalogo lou tamā. O le a lava le mea fai mai lou tamā, alu e fai. Ia ma lea tou te faalogo mai lea ua ou fai atu. Fai se faiga i lou atalii ma lou afafine manu o ola. Tala foi lena a Tusi Paia. Manu o lo o ola lou atalii. Lea la ua ou tau atu ahead of time. Mamao lava le taimi lea ua ou tau atu ai. A o le i oo mai tausaga faigata ai lea i agoatupulaga. O le isi generation lea sau e le tutusa ma oe. It's going to be a different generation. A faafofoga mai foi Sagigi ma le tatou autalavou. Te le iloa le tatou autalavou nei pe lavea i le vaega lea. Ae ou te fai atu i talavou uma lava le Ekalesia, faalogo lelei ma usitai. O le mea e fai atu lou tama ia oe, fai. O le mea e fai atu lou tina, fai. E te le malamalama nei ae malamalama mulimuli. Tatou ia ua matutua, ia, tatou omai lava leai se upu, leai se leo. Fai mai loa matua, fai. O le mea lena e manao i ai le Atua, usitai. Fai mai na faasiotia e le Atua ia Saulo ona o le usitai. O le mea foi lena e oo i ai tatou, le usitai. Fuaiupu e 22 faitau. Oi talofa i e malolosi e inu uaina, o e fai ma tagata totoa foi e palu ai le ava. Afai o e inu uaina, ia, o le mea ula vale ai tagata. A tuu ai se upu o e inu ava, inu le pia, o le taula ma le vailima, e te ula vale ai, e soo foi ai lou tama ia, lou laufanau ia oe. A fai mai tamaiti e ua atu le taula ia, o taeao ua taula uma lau fanau. A fai e ua atu vailima, e vailima uma lau fanau taeao. Ae vaai mai oe e ua le fagasuamalie, fagasuamalie uma lau fanau taeao. A vaai mai loa ua atu le vai, ia e inu vai uma lau fanau. Ou te fai atu la, uu le vai. Se fai atu uu le fagulima, faguvailima, uu le vai. Ou te le inu pia. Talu lava ona ou ola mai, ae ou te inu Coca-Cola. Ae vaai la i le matou fale e tumu le fagu Coca-Cola. Ia na matou maua loa i le ituaiga mai eseese, fai atu loa, ia ua sa se Coca-Cola na toe aumai. Ae muamua vaai lau fanau ia au. A vaai loa le latou tama e le toe inu Coca-Cola, le toe inu Coca-Cola loa lau uso. Se vagana Kulisi ma Edward sola mai Coca-Cola i mea la o i ai. A oo i le matou fale, ua le toe i ai se Coca-Cola e toe avatu. E le a tanina po o la e lafilafi a tanina mai Coca-Cola. O le mea e te faia o le mea lena e soo i ai lau fanau. E vaai lava tamaiti ia te oe. Afai e uu le vai, ua inu vai. A uu le vaguvailima, ia e faguvailima foi lau fanau. Ia fai loa le isi i le isi, uu le vaguvai. Ua lava le faguvai. Fai le faguvai e tiatogo e uu. Fuaiupu 23 faitau ia. O e tau amiotonuina le pagota ona o le taui, ae aveeseina le amiotonu a e amiotonu. O lea la ua tau atua le mea e oo i ai le lalolagi, aemaise foi Samoa. E oo mai le taimi e aveese ai le amiotonu o le tagata amiotonu, ae faasao le tagata amioleaga. Ina ua saui ma le tupe e totogi ai tagata o le leoleo. Ona tatala lea o le tagata pagota amioleaga, ae loka pea le pagota amiotonu, tuuai ai lana amioleaga. E le o maua e Samoa le mea lena. Taimi nei, o le tagata amioleaga e ave e falepuipui. Ae sau le aso, o tagata amioleaga e feoai i fafo o le falepuipui. A o tagata amiotonu e ave e loka i le falepuipui. Ma o le a oo foi i ai le atunuu nei i le fuaiupu e 23. Toe faitau mai le 23. O e tau amiotonuina le pagota ona o le taui, ae aveeseina le amiotonu a e amiotonu. Ma ua tau leleia le pagota ua sau ma le taui, ae aveese le amiotonu o le tagata e tau le amiotonu. Lona uiga ua bribe e le au pagota ia mo leoleo. Ae vai e 24, faitau. O lenei, faapei ona aina o tagutugutu saito i le mumu o le afi, e pei ona pauu foi le mutia magumagu ua mu, e faapea foi ona pala o latou aa, e pusa ae foi lo latou fuga e pei o le efuefu, auā ua latou lafoai le tulafono a Ieova o au, ua latou inoino foi i le afioga a le Paia o Isaraelu. Fai mai e pusa tagutugutu saito i latou i le afi. Susunu ai e le Atua. E fai a latou faiga, ae le umi. E i ai le aso ua atofa e le Atua e fatioti ai tagata ia. Ma ia oo mai le toasa o le Atua ona o lana afioga ma lana tulafono. Ae oo mai faapefea, 25 faitau. O le mea lea ua tele ai le toasa o Ieova i lona nuu, ma ua faaloaloa ai lona aao i luga ia te i latou, ma ua fasia i latou, ua gatete ai mauga, o latou tino oti foi ua pei o otaota i le moa o le ala. E ui lava i nā mea uma, ae le i liliu ese lona toasa, ae faaloaloa pea lona aao. Ia lea la ua tau atu le perofetaga lea a Isaia. E sau le aso ma le taimi. O le taimi nei lea ua aveese e le Atua le faamai ma Samoa. Aveese e le Atua le tele o afa. Tutu lava le isi afa toe alu ese ma Samoa. Ona o lau tatalo. Ona o lau amiotonu o luga o le Atua. Ua avea lau amiotonu ma mea ua aveese e le Atua le afa. Ae sau le aso, e le aveesea e le Atua lona toasā ma luga o Samoa. E tuu ai lava i luga o Samoa. Aisea? Fai mai ua latou soli le Tulafono a Ieova. Ua le fiafia ia Ieova ona o le toasā o le Atua. O le atunuu lenei ou te tau atu, i te alu ese loa, talofa e ia Samoa. Lea e i ai le amiotonu a le Atua ona o lou i ai. E o ese loa le augatupulaga lea e i ai le amiotonu a le Atua, alu ese ma le Atua. Ona tuu mai lava lea o le augatupulaga le mafaufau, ia la loutou feagai ma le Atua. Fai mai e ui ai lea, faitau mai le fuaiupu 25. O le mea lea ua tele ai le toasā o Ieova i lona nuu, ma ua faaloaloa ai lona aao i luga ia te i latou, ma ua fasia i latou, ua gatete ai mauga, o latou tino oti foi ua pei o otaota i le moa o le ala. E ui lava i nā mea uma, ae le i liliu ese lona toasā, ae faaloaloa pea lona aao. Ua e faalogo la au i ai. Taimi lenei ua liliu ese le ma'i lea ma Samoa ona o lau tatalo. Ona o lou olega i le Atua. Aua e te matau i le Atua. Le isi augatupulaga lea e sau, le toe i ai se matau. Talofa e. Le mea o le a oo i ai le atunuu nei. Ua ou tau atu ona la e Tusi Paia. Fai ai sau fuafuaga, vaai lou atalii lena ma lou afine, ne i te i ua taunuu le taimi o latou. Fai se faiga i lou atalii ma lou afine manu o maua le avanoa. Ia latou maua le ola e faavavau. Ia latou loa matatau ia Ieova. Ia latou loa ava i le Atua. Na o le tagata e loa ava i le Atua e sao ai. Na o le atalii e iloa matau i le Atua ma migao i le Atua e maua le avanoa. Se i faitau mai la le muamua le lua le Timoteo mataupu 3. Faauma ai le afioga a le Atua i lenei taeao. Faitau, fuaiupu muamua o 5. A ia iloa e outou lenei mea, o ona aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. Auā e avea tagata ma e alolofa i latou iā i latou, o e mananao i tupe, o e lotovii, o e faamaualuga, o e upuleaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amioleaga, o e le loto aiga, o e tuumavaega, o e fatuaopua, o e le taofi i manao o le tino, o e faasauā, o e le alolofa i tagata amiolelei, o e faalata, o e soona fai, o e ua faafefetaina, o e ua tele le manao i mea faafiafia, ae leai se manao i le Atua, o e ua pesei ua amioatua, a o le mana ua i lea mea ua latou teena, ia alo ese lava i tagata faapena. Ia alo ese i tagata faapena. Aua foi e te le faapena, e te alofa i le Atua, e te naunau i le Atua, e pele ia oe le Atua. A o lou atalii na e tupu mai, e ese le breed lea ua sau. Ua ese le generation la e ola mai. Ua fia popoto, ua fia tautaua, ua fia fai foi latou manatu. A e fai atu i ai ae oso mai. A lea ua leva ona tusi latou o le Tusi Paia, ia faaeteete i tagata faapea. E te fiafia i le Atua, e le fiafia latou i le Atua. A fai atu e ava i le Atua, e le fia ava i le Atua. A fai atu e fai se fuluai, e le fai se fuluai. O tupe uma na e fuluai, ai lana peka ma ai lana meaai. Pei o le mea fua ia latou le fai atu e ave le tupe i le Atua. E aoga foi, mea sili ua e sau ma aumai lou atalii i lenei taeao. Fai sana faaiuga ana e le faia e tatou le faaiuga ma latou. E fai lava e latou le latou faaiuga. Ae aoga le fautua atu, fai se faiga i lou atalii. Fai i lou atalii e faalogo mai me tau atu i ai le mea e tatau ona fai. E ola ai latou, e manuia ai latou. E te fiafia i le mana o le Atua, e le fiafia latou i le mana o le Atua. O se vai, fai mai a o le mana latou te teena. A lea manao i le mana, ae le manao i ai lau fanau. Ua leva ona tusi Tusi Paia mo tatou. Lapatai ai tatou fanau. Faafetai foi o lo o faalogologo mai le alii o Kuisi ma Janina. Ia ola matau le tagata. A ola le tagata fai mai a ola mo le Alii. E leai se isi e ola mo ia lava. E ola mo le Atua. Tatou lava faasinomaga mai le Atua e ola mo ia. Ave la te pati e viia ai le Atua. Ia ua lava foi lena lauga na tou i fale toaai ua fia ai foi. Ua lava le upu a le Atua. O lena ua malamalama. Fai lava lau oe fuafuaga i lou atalii. Ae alofa i lou atalii, fai ai se faiga. Ae alofa i lou afine, fai ai se faiga. Te le fai atu e faapena ona tautau mae aua. Alofa i ai. Alofa pea i lou atalii ma lou afine. Vaai foi se aiga te ua tupu mai te fafine. Na ua uma lelei ona fai atu le mea mafua na maua ai le fafine o Roma e tasi. O lona fuaiupu 26, o i ina e fanau uma mai ai fafine. E le manao i ai le Atua. Ia faamanuia le Atua i le Ekalesia. Tatou tulai. Tatou usu le pese faafetai le i le Atua. Maua na pau lea o le taulaga tatou te ave i le Atua le faafetai. Nara nara, faa-Samoa. Faafetai lo matou Atua, faamanuia lau Ekalesia, faamanuia latou susu mai nei taeao. O te upu lea mai ia te oe e faamanuia ai o latou loto. Faamanuia matou fanau, matou e pele ia matou matou fanau. Ia o foi latou le ola e faavavau. Le Atua ia faaolaina le nuu lenei, ia faaolaina le Ekalesia lenei. E oo lava i fanau matou te fia o ma ave latou i le lagi. Ia latou maua le ola e faavavau. O le matou faafetai lea, tuuina atu ia te oe. Tuuina atu le matou faafetai nei.